Udah, Yogi jumah kéné ya. SMS sing angkat to, telepon sing balas to. Adah, ini. Nah, jeg mulih gén bala Anas nah. Gi, Gi. Engkén, engkén, Dut? Lalu nyeluk mana gitu, Dek? Engkén, Dut? Ini negak, lu negak. Nah, engkén, Dut? Méh, balik sik Windu, Méh. Nah, kita Windu tadi sama masuk tuh. Yuk, nah. Tapi telepon yo malu, jumahan nyen mau tuh. Oh, nah, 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 nah. Windu. Halo, halo. Siapa nih? Gi, cewek Windu nang angkat no. Nak Jawa. Engké buat nih, engké buat nih? Kéné buat no. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Sing aktif tuh ada nian. Yang itu aja gak aku mulai nasi. Mana, mana? Mana, Méh? Duh, duh. Nengké Gi jak Ketut? Iseng nya melali nu. Enggak lu. Wéh, gak ada kopi lu dulu, Méh. Ah, Ci cekan repot gitu, Ci. Cara ajak nyén, Ci. Nah, jangan gitu, dong luung aja. Mana engkén Ci tuni sing masuk nih? Apa nak menggadang ibi adik semang nak? Apa pegadang Ci nih? Pasti mabar Ci yo. Apa mabar mikir cewek nak? Adik sedang pulas. Ci jak cewek kan hitung Ci. Apa pang ada penyemangat hidup gén? Apa tawang Ci Gi? Nah, yang begitu nah Ci. Langgen ada tomat beten. Apa tuh, Gi? Kulen tamat pengantin. Ada nak, ada nak. Tapi kéné no, tuni di sekolahné. Nak orang nanya tugas cita-cita. Bin mani kena pang harus jelas itu. Awan nak nu, menci penglah cita-cita. Ah, encang, buling pidan lah cita-cita. Apa lah cita-cita Ci? Sing ada orang lu, coba nenci orang lu. Nang tempo Ci nuncang dan. Yang cita-cita cang jadi presiden. Pang ngidang dadi anak nomor satu di Indonesia. Wow. Menci Gi? Yén cang dadi dokter, pang maan nyuntik-nyuntik jit. Tapi nak tua-tua, bedrek sin gén bang cang. Cewek jegég, bisa sakit sirah gén, jit né suntik cang. Wah, jago ayah cita-cita Ci ya. Mu yang cita-cita Ci nu? Oh, nu. Ah, yén cang ada santai-santai gén. Apa lalu tuh cita-cita santai? Polisi tidur.